Хакасский театр «Читиген» признан лучшим на мировом уровне. Коллектив совсем недавно вернулся из Москвы, где представлял республику на четвёртом международном фестивале театров фольклора «Русский остров». Зрителям столицы «Читиген» представил спектакль «Ахол» по пьесе заслуженного работника культуры Хакасии Ильи Топоева. Постановка буквально покорила жюри и завоевала сразу две высокие награды. Это гран-при как лучший спектакль и специальный приз за органичное использование народных инструментов в музыкальном оформлении. «Ахол» впервые зритель увидел ещё 11 лет назад, но на конкурс представили современное видение от режиссёра Саяны Ултургашевой. На подготовку ушло всего чуть больше недели, и результат превзошёл все ожидания. Мы были лучшие, несомненно. Спектакль, я считаю, что Саяна Сапиновна очень хорошо поставила. То есть, ну, прочувствовала нынешнее вот время, потому что время сейчас другое, и темпы другие, концепцию другую сделала в спектакле. И благодаря чему, я думаю, что мы и победили.